Azul fell-awen. Azul d aḥmayan, anda ma tellam. Azul fell-awen di rebɛa tɣemmar n ddunit. Azul fell-awen ula i tlemmast n ddunit. Mačči d tiɣemmar kan. Donc azul d aḥmayan i wid i ɣ-d-iṭṭafaren, i wid i ɣ-iḥemmlen. Nekkni mazal amennuɣ yettkemmil. Nekkni ad nerǧu ṣṣaba ar terwet. Akken yeqqar Lwennas, ad nerǧu ṣṣaba ar terwet. Teẓram akk iqwa uhuddu, kul yiwen ciṭuḥ, kul yiwen yefka-d ciṭuḥ bac ad nhudd tamurt taqbaylit. Nefka-d akk ciṭuḥ ciṭuḥ, nexdem l'union d ameqqraḥan bac ad nhudd tamurt ɛzizen fell-aneɣ, tamurt taqbaylit. Ɛni bdant ugeffur s lehna-s, yerna waqil iǧhed. Donc akka d-nniɣ, qqaren-ak, il faut un peu de tout pour former un monde. Nekkni, il faut un peu de tout pour détruire notre Kabylie ɛzizen fell-aneɣ. Ad nettekki akk deg la destruction-ines, nefka-d akk ciṭuḥ ciṭuḥ. Surtout, surtout, nekkni s Iqbayliyen iḥemmlen tamurt-agi, yella wanda nettekki. Axaṭer ur yi-d-qqaret ara ma yella uqbayli ara d-iḥbes uǧadarmi neɣ upulis, ad s-d-ihder s taɛrabt, ad s-yerr s teqbaylit. Contraire, ad yejmumeḥ, ad yejbed icenfiren-is, ad d-issufeɣ uglan-is s teḍsa, jamais yeḍsa akken ula yemma-s, jamais yeḍsa akken ula gma-s, jamais yeḍsa akken ula baba-s. Akkagi i d aqbayli. Kra n uqbayli i ssneɣ, ad yi-d-immager nekkini, ad d-izmumeg, d azmumeg kan akka ciṭuḥ. Ɛeslama-k, dɣa trois points de suspension. Ad yessetḥi ma ad d-yini a Dda Ḥmed, neɣ ad d-yadder isem-iw. Mais ay atmaten, ma ad d-immager ccix lǧameɛ, wa tafeḍ uglan-is ffɣen-d, axenfuc-is inur, allen-is ffɣent-d, ula d yemma-s ur tettaɛqal ara lukan ad t-id-twali, ula d nettat, yerna d nettat i t-id-iṛebban. Ula d baba-s ad ixdem ccek. Waqila d win, waqil mačči d win. Awa ma tura tameṭṭut-is ad tewwet ad tɛeddi, ad s-tini, aya lukan akka i iga urgaz-iw, ad ferḥeɣ i ddunit, nettat d argaz-is maḍi i yecmumḥen, i yellin, i ifercen anzaren-is, aqemmuc-is, i ccix lǧameɛ ma ad t-id-immager. A Sidi Ṛebbi, ma lhant tigi. Init-aɣ-id. Akka i d aqbayli, donc tettekkim akk i la destruction-ines, tettekkim akk deg wayen i txedmem, deg wayen n diri neɣ deg wayen i txeddmem. Ara tettwalim aṭas n leḥwayeǧ i yeḍran. Taneggarut d JSK. Rebɛa ičewčwen, Algérois, ur sen-tezmirem ara. Yerna-yawen-id Ɛmiruc, ur s-tezmirem ara. Yerna-yawen-id Aksel-nni, neɣ amek i s-qqaren tura, bu uqerru-nni n Congo, ur s-tezmirem ara. Tɛedda Naɛima Ṣalḥi, ur s-tezmirem ara. Iɛedda Ben Sdira, ur s-tezmirem ara. Iɛya ireggem deg-wen. Asmi-s tura Fexxul-nni neɣ asmi-s, ur s-tezmirem ara. Ayɣer? Parce que ulac acu umi tzemrem. Aǧadarmi n quatrième AM isbedd-iken ɣef tqerɛet. Apulis n quatrième AM isbedd-iken ɣef tqerɛet. Allez, bac plus 5. Ccix lǧameɛ n quatrième AM isɣim-iken ɣef tqerɛet, a les bac plus 5, a les bac plus 7. Ad ken-id-tas teqriḥt ma d lɛibad kunwi. Annect-nni lɣaci nesɛa, tḥemmlem akk JSK. Ha? Yir ican, yir iẓẓan. Netta d ccix lǧameɛ-nni, winat, sɣimen-ken ɣef tqerɛet. Ccah awer tekkrem. Adieu JSK. Vous êtes un pays arabe, la Kabylie c'est des Arabes, fehmet akken i wen-yeɛǧeb, ccah deg-wen, awer tekkrem. Ɣas akka nekni, ɣas akka nekni, on est interdit de rentrer au pays. Ɣas akka nekni, ad nruḥ ad aɣ-awin ar lḥebs, ahat ad aɣ-nɣen deg ubrid, ad aɣ-zlun les islamistes, neɣ iɛerbuben, neɣ les KDS iqbayliyen iṭeḥḥanen, mais meqqar nekni nexdem ɣef tmurt taqbaylit, nenna-d ɣef tmurt taqbaylit, ndéfendi la JSK, ndéfendi laṣel-nneɣ, ndéfendi tirugza, nnif d lḥerma, ndéfendi tamurt-nneɣ. Donc, yewɛer mi ara tessusmem, tennuɣem tanumi s tsusmi. Ass-agi bac ad d-yenṭeq wergaz, ulac. Azul a Brahim, azul fell-ak. Azul a gma Brahim. Aql-i wwiɣ-d kan akka yiwen usentel d amecṭuḥ. Ma tebɣiḍ ad nehder ciṭuḥ, keččini ẓriɣ belli spécialisé di la JSK. Voilà, donc ma tebɣiḍ ad nehder ɣef la JSK. Tura ma tebɣiḍ ad d-temleḍ udem-ik à la caméra, y a pas de souci, hein. Mais je préfère pas. Ah, y a pas de souci, Dda Ḥmed. Ah là, je préfère pas, on sait jamais, ad truḥeḍ ar tmurt, ad k-ḥebsen, acu, il vaut mieux pas. Ɣef laǧal-iw nekkini. Wallah. Xaṭi, xaṭi, Dda Ḥmed, wallah ma yella lxuf, wallah ma yella lxuf. Ad k-iḥrez Rebbi warraw-ik, qqim akka, ma ur ttiliɣ ara d ssebba. Voilà. Tanemmirt-ik. Donc, Brahim, a gma, d acu tzemreḍ? Akken i k-yeɛǧeb, kmaṣi-d. Kmaṣi-d s wadda ɣef ssawen neɣ ɣef ssawen ɣef ksar. Akken i k-yeɛǧeb. Teẓriḍ belli les escaliers, ur tzemreḍ ad teṭṭuḍeḍ ɣef ksar ɣef ssawen, meɛna la JSK, tzemreḍ ad tkmaṣiḍ, ad d-thedreḍ ɣef ksar ɣef ssawen, neɣ ɣef ssawen ɣef ksar. Bac ad kmaṣiḍ, Dda Ḥmed, déjà ilaq ad tsemseḍ JSK, JSA, xaṭer ur d-tewwi ara JSK. Ouais. JSA tessawel, ilaq ad tessiwleḍ. A Brahim, lukan ɛeggeḍ, nniɣ-ak ɛeggeḍ ciṭuḥ, yerna qɛed cwiya les écouteurs-nni, xaṭer yesxerwic. Et là, ça va? Akka tesleḍ-iyi-d? Tesleḍ-ak-in, mais ur ẓriɣ ara, yella ucṭuḥ n usxerwec. Attends, attends, 2 minutes kan, je vais régler ça. Attends. Iwa akka yelha? Voilà, akkagi c'est bon. Très bien. Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, pour commencer, déjà, ilaq ad tekkseḍ le K-nni, ad terreḍ le A deg umtiq-is, parce que ur d-tewwi ara JSK. Di lɛibad i tsemmi ass-agi JSK. Nekkini, personnellement, me présente pas. L'équipe-agi n Yarichène et sa compagnie, wallah ma sɛiɣ ḥeqq Rebbi ad terbeḥ neɣ texser, ça me dit rien du tout, ak di la tidet. Ouais. Au jour d'aujourd'hui, ur ttwali, ma tettamneḍ a Dda Ḥmed, ur ttwali ara même pas les matchs. Ur ɛlimeɣ ad yuraren, ur ɛlimeɣ di teddun. Kif kif, lɛar, kif kif, a gma Brahim. Et pourtant, keččini, ma k-iniɣ, meḥsub, ulac win yerɣan ɣef JSK, ahat am kečč. JSK, voilà, ma d le K-nni, oui, rɣiɣ fell-as JSK, mais JSA, texḍa-yi, ne me présente pas. Alors, aujourd'hui, a Dda Ḥmed, ur zmireɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef JSK. JSK i d-mmeslayeɣ lweqt-nni n Mellal, oui, d la JSK. Ass-agi, mačči d la JSK, d la JSA. Mais c'est que tebɣiḍ, mačči d Kabylie kan. Ça ne présente pas la Kabylie, d'ailleurs. La JSA d'aujourd'hui. Ouais. Alors, nekkini ad k-d-iniɣ tidet. Que depuis le départ de Mellal, j'ai arrêté de suivre les, après, mačči d Mellal, on parle de personnage, je parle de la gestion de Mellal. Ttmeslayeɣ ɣef Mellal en tant que personne. Ttmeslayeɣ ɣef la gestion de Mellal akked l'équipe-is, d Ɛibud, d Ayt Ɛebderreḥman, Ben Ɛebderreḥman, d la compagnie. Deg wass-nni iruḥen, j'ai arrêté de regarder les matchs, mais je partage rien du tout, donc, ulac akk les valeurs, a Dda Ḥmed, ad tpartajiḍ d wigi. D acu ad twaliḍ ass-agi? Est-ce que tu peux, est-ce que tessikid wul-ik ass-agi ma twaliḍ amatch n la JSK? Wallah, ad k-iniɣ, ar wasmi iruḥ Mellal, tuɣal-iyi dayen d qeḍran JSK. Rẓaget. Même awal fell-as rẓag. Alors, win iḥemmlen akk taqbaylit, akka i yemkeččam nekkni, amek yella akka nekkni yella nutni. Win iḥemmlen akk la JSK, vrai JSK. Alors, twalaḍ amek i uɣalen-d akk les voyous-nni, uɣalen-d akk, twalaḍ-ten, atan nwala-ten sur le terrain, Maɛzuzi yuɣal porte-parole, winna-nni, isem-is akken, winna, le voyou-nni n Tizi Uzzu ville, yuɣal netta-nni tura, yuɣal le parking-nni, yuɣal yeṭṭef le parking. Uɣalen ar leɛwayed-nsen. Kra d aguk, c'est normal, c'est la complicité de l'État algérien. Kien j'ai des informations, des gens très proches n Mellal, bɣan même as-lseqen ayen-nni, le régionalisme, le racisme, bɣan même ad t-gren ar lḥebs. Neɣ ur teɛlimeḍ ara, Dda Ḥmed? Tɛelmeḍ belli qu'ils vont le condamner bientôt? Wallah, ma ɛelmeɣ, mais ddewla-agi tezmer i lɛar akken qqaren. Bientôt, Mellal, le procès n Mellal, ad t-gren pour des choses, la gestion, soi-disant, les clubs nniḍen akk ur tttucen ara la gestion, comme quoi il y a un problème de gestion, ad yuɣalen idrimen. Ttḥewwisen, mais JSK, tura ad ḥewwsen 1 centime ad iger, mačči kan ad t-awin ar lḥebs. Mačči, tu verras, yerna acu yeḍrun ar zdat. Yarichène, c'est pas son argent qui, il met pas son argent à la JSK. C'est l'État algérien i s-d-yefkan idrimen. Nnan-as l'essentiel, Michel Comblan, l'essentiel ad teṭṭfeḍ la JSK. Ad tt-id-tekkseḍ deg ifassen n Mellal. C'est pas Yarichène i yessersen idrimen-is deg la JSK. Tu verras bientôt, ad d-awin une société algérienne, soi-disant nationale-nsen, nutni ad tt-fken i une société nationale. Mačči la JSK ad teqqim akka gar ifassen-nsen. Xaṭer la JSK, xaṭer tuɣal c'est un danger, l'État algérien. Mellal yuɣal c'est un danger, l'État algérien. Parce que yessker-d les valeurs-nni n tmurt taqbaylit. Yessker-d les valeurs-nni n la JSK. Alors, d acu yesɛa akk deg tmurt taqbaylit, les symboles? Nesɛa Maɛtub, nesɛa la JSK, tura d le MAK, il y a quelques années, c'est des symboles. À part ça, wten le MAK, ẓer d acu ur s-ǧǧin ara. Ouais. Walaɣ baba-s Beqjun akken i nɣan i Larebɛa. Walaɣ-t yettruḥu-d ar JSK. Wwin-as 3 milliards, yettruḥu-d ar JSK. Wagi, cebba Rebbi akken i d-nnan, yebɣa ad yekcem même d sponsor la JSK. S idrimen-nni s-wwin akken. Bac, tu verras, zdat ad t-rren même président d'honneur. Tu verras, tu verras, Dda Ḥmed. Puisque mmi-s atan sɣaren-t i lakul ass-agi. Mmi-s xedmen-as un devoir de français ɣef Uqjun am winna, parce que, ayɣer? Parce que Leqbayel, ad t-yerḥem Rebbi, ad ig Rebbi amkan-is di ǧahennama, parce que d netta akk i ɣ-icewwlen, je suis sûr et certain, iɛemmed, wwin-t-id am Uqjun, xaṭer Iɛerbuben-agi ṭṭamaɛen iɣsan, qqaren-as iɣes, tenna-as ruḥ-d à la Kabylie, yuzzel à la Kabylie. C'est des complots, Dda Ḥmed. C'est des complots f tmurt taqbaylit, deg zik xedmen les complots. Le problème, Dda Ḥmed, que la mère, l'État algérien, ẓriɣ d acu yettraǧu deg-sen. Asma, ini-yi-d yiwet lḥaǧa, amek arrac n lakul, ad sen-txedmeḍ un examen ɣef Uqjun am winna, nɣan-t di Larebɛa, alors que mmuten, rɣan 220 Kabyles brûlés. Rnu-yas iɣersiwen, rnu-yas ugad iblis, ugad yerɣan, mazal-iten vivants. Ur sɛin ara même pas msakit des combinaisons ɣef ccetwa-agi neɣ ɣef lḥamu. Teẓriḍ, rnu-yas ayen tzemrin yerɣan, ayen ddin Rebbi Muḥemmed, tlawin yerɣa icewḍen, qui ont perdu leurs enfants, des jeunes, ssiɛqa, ayen deg yemɣaren yettrun, ayen deg yexxamen yerɣan, ur sseɣren ara, ur d-fkin ara un examen, ur d-xdimen ara un devoir fell-as, ɣef la Kabylie, au moins ad xedmen qui a brûlé la Kabylie, ad inin après les enfants, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is. Je suis sûr et certain, ad d-inin akk d la police, d la gendarmerie, d l'État algérien. Wagi akka ara t-id-inin. Ruḥen, wwin-d ayen tagi, aqjun-agi-nsen, yiwwas i nɣan, nutni i t-yenɣan, di tmurt taqbaylit. Acḥal i nɣan deg Iqbayliyen, jamais xedmen fell-as un examen, neɣ un devoir, neɣ une composition i warrac n lakul, ad s-inin belli atan nenɣa-yawen 129 jeunes, atan nenɣa-yawen 80, nexdem-awen axeṣṣar, netɛedda ɣef tlawin-nwen di l'université, aql-aɣ nkeččem-awen s ixxamen, ara nettawi les jeunes-nwen ar lḥebs. Iḍelli kan, send iḍelli wwin Mexluf-nneɣ meskin, c'est un chanteur, xaṭi-t akk politique, xaṭi-t akk, ahan di lḥebs, wwin tiḥdayin, ttruḥun-asen ar taddart, keččmen-asen s ixxamen, ttɛerrin-ten, ttvirifyin-ten, ttnadin-ten, u lɣaci ad ttxezzaren, ad ttferriǧen, ur d-yeggri ara uqbayli cukkteɣ, Meḥsub ilaq ad nɛeddi à l'action. L'action tameqqrant ilaq, c'est le moment ou jamais, xaṭer ay atmaten, déjà lmut temmutem, aql-aken-id di ccer, di laẓ, di lgirra, ahat ara ken-id-twali ddewla, ddewla externe, c'est-à-dire les États extérieurs, di lgirra, ma teɛnam teṭṭfem leslaḥ contre wigi, ahat ara ken-id-walin leǧnas nniḍen, wala tasusmi-agi tessusmem, de toute façon, telluẓem, telluẓem. Di lgirra ad tellaẓem, ma teqqimem akka telluẓem, aql-aken di lmizirya, ma d lgirra lmizirya, ma d tura aql-aken di lmizirya, ma d lgirra, vous êtes colonisés, ma teqqimem akka vous êtes colonisés. Kemmel a gma Brahim. D acu i k-d-nniɣ, mi d-tenniḍ tura, acimi ils ont pas rendu hommage i wid yemmuten di tmurt taqbaylit, neɣ tenṣaren-agi kul. A Dda Ḥmed, d acu ad traǧuḍ deg l'ennemi? L'État algérien, c'est l'ennemi, c'est un État colonial. Amek il va te rendre un hommage? Neɣ ad ṣṣaren fell-ak. Sɣaren finat-nni i yemmuten akken, qqaren-as Ǧamal-nni. D winna f ay d-heddreɣ, aqjun, aqjun i s-qqareɣ nekki. Je sais. Nniɣ-ak-d, ẓriɣ l'article-nni xedmen akken sur les compositions. Winna xedmen bac pour que arrac-nni aɛraben en général, bac ad rnun ad kerhen Leqbayel. Tfehmeḍ? C'est politique. Bac ad walin, ad sen-inin, voilà les Kabyles d acu i xeddmen, d acu i xedmen d'un jeune d aɛrab. Atan, tfehmeḍ? C'est pour un peu ad ẓẓun deg-sen takuruhi i Leqbayel. Ma d-tiniḍ, est-ce que keččini, yeɛni, a Dda Ḥmed, tumneḍ, est-ce que nekkni d aytmaten, nekkni d Izzayriyen? Est-ce que d aytmaten? Awa, mačči d aytmaten. Nekkini, lukan, nekkini ur zmireɣ ara akk ad sriḥeɣ. Déjà aql-i di Fransa, tmurt n medden. Ttɛicin dagi, ur zmireɣ akk ad ten-sriḥeɣ. Yiwwas i yi-d-ituci la main waɛrab, ssardeɣ afus-iw s tqerɛet n lbira. Yufa-yi-d d'ailleurs tesɛa lbira, ituci-asen-d la main, nekk ǧeɛleɣ wissen d acu-t, d apurtugi neɣ acu-t, kumaẓin-d s taɛrabt, nniɣ-as acu d wagi, nnan-d d aɛrab, d ameddakel-nneɣ, nniɣ-as iḥerq ddin n Ṛebbi-nwen, ssardeɣ afus-iw s lbira, acu d, nniɣ-as nekkini, ils sont contagieux wigi. La preuve, nniɣ-as atan. Ad theddrem s taɛrabt, ur testḥim, ur tettneḥcamem, aql-aɣ 10 yid-neɣ, netta weḥd-s ad s-theddrem s taɛrabt. Vous n'avez pas honte? Deg wass-nni, deg wass-nni mi ara qqimen yid-i, xas walan abɛaḍ ssnen-t, d amerruki, d aɛrab neɣ acu, ur s-heddren ara, ad s-inin azul. Voilà, akka i ilaq ad nxeddem. Amek i tebɣiḍ belli, est-ce que turǧaḍ belli que l'État algérien, il va rendre hommage i les victimes-agi, wigi yemmuten, i yerɣan akka, wigi nɣan akka? Ouais. Mais c'est un État ennemi. Problème, ini-yi-d tura Leqbayel-agi, atan ad tettkemmil, ad ten-ttawin ar lḥebs. Mazal, ara ttawin, ara ttawin ar lḥebs, les jeunes, ad ttawin les jeunes. Inna-ten-agi, ibabaten-agi qui ont mon âge. Ibabaten-agi n 64 ans, 70 ans, ḥaca-k yettennḍen i lǧameɛ, ara ttwalin arraw-nsen, ttawin-ten ar leḥbus. I wacu-ten? Déjà, nutni ur swin ara, ulac d acu, ur nfiɛen ara même pas dderya-nsen. Ur nfiɛen ara même pas dderya-nsen, ur xeddmen, ur sɛin la retraite. Ad ittruḥ ar lǧameɛ, ad yettraǧu Rebbi ad s-d-yefk. Yeɛni, ini-yi-d d acu, ur ẓriɣ ara nekkini lḥaṣun. Ad k-d-iniɣ, Lwennas yenna-d ameslay, nebɣa kan nekter ameslay aṭas. Ini-ak ayen nettnadi ad d-ittwabeggen s tehri, yessabrid ad t-nenǧer. Ayen nniḍen akk d aqeṣṣer, d asmesxer a Dda Ḥmed. Ouais. Ayen nniḍen akk d, ça fait depuis des années 40, des années, et on a toujours essayé de négocier avec ce pouvoir. On est pacifiste. Mais ça passe pas avec un pouvoir criminel, avec des dictatures, lqewwa s lqewwa, ameslay s umeslay. Ur tezmireḍ ara keččini ad txedmeḍ ameslay i win i k-yesxedmen lqewwa. Impossible. Oui, justement, c'est ce que je dis. Il faut qu'on passe à l'action tura. Ulac tinna, akken i k-qqaren wiyaḍ, ḥader ad ken-kellxen, ur ttḥerriket ara, acu, ma tirin-d, dɣa atan tirin-d aṭas aya, mačči armi d ass-a. Ma illa utiri, ma akin ikcem s axxam ad yawi mmi-k, neɣ ad yawi yelli-k. Illa utiri iɣelben wa. Enɣ-iyi axir a gma. Enɣ-iyi, wala ad tkecmeḍ s ddreɛ, ad tawiḍ yelli neɣ ad tawiḍ mmi, mebla la justice, mebla aynat, wagi umi qqaren la mafia. Alors la mafia, d acu s-d-tewwi? Tewwi-yas-d, ilaq ad tt-tqableḍ ula d keččini, ad tuɣaleḍ d la mafia ula d kečč. Akka i ssneɣ taqbaylit. Tura ma d ddewla yesɛan lqanun, ur txeddem ara ccɣel am wigi, ad tili une convocation, ma d taqcict, ma d aqcic, ad iruḥ, ad iḥḍer, a sidi, d acu yellan, ma yella dossier yeččur, yella wacu yexdem, yuker, yenɣa, tout ça, Allah ibarek, mais parce que yenna-d je suis kabyle, ad tawiḍ ɣer lḥebs, ama d taqcict, ama d aqcic, wagi d tukksa n sser, d tukksa n leqder, donc wagi d tiyitwin i ɣ-d-kkaten, ma winnat ma kkaten-k-id, ilaq ara tebruḍ i ifassen-ik, neɣ ad tqerraɛeḍ kan tiyitwin, ula keččini, ilaq ad theggiḍ iman-ik ad tewteḍ. Ha-t-ah. Akkagi nxeddem zik nekni, akkagi nxeddem en 80, newwet-iten, newwet-iten, akka i nxeddem en 2001, newwet-iten, u nerbeḥ-iten. Tfehmeḍ? Nniɣ-ak a Dda Ḥmed, yenna-yak Lwennas, nniɣ-ak, yenna-yak-d ameslay yettnadi ad yettwazin s tehri. Mačči s umeslay, mačči Leqbayel ugin ad fehmen. Ma ur fhimen ara annect-agi, zik jamais ad fehmen. Leqbayel daɣen ur tettu ara belli kan llan wid i iɛemden, llan wid i yettekkan. Tfehmeḍ-iyi? Oui. Kksen sser fell-aneɣ, serɣen-aɣ, nɣan-aɣ, ẓriɣ toutes les provocations i yeḍran, i yellan akk, i ilaq ad ten-xedmen, xedmen-ten, on n'a pas bougé. D acu d lmeɛna-s a Dda Ḥmed? Dda Ḥmed, ur d-yeggri wa yergazen deg tmurt taqbaylit. Ɣef izumal-agi ur d-ggrin ara yergazen. D iṭeḥḥanen kan i mazal, neɣ amek? A ddin n Ṛebbi, llan yergazen ssawalen-iyi-d nekkini, sɛiɣ kra n les jeunes ssawalen-iyi-d, rɣan ɣef ddin n Ṛebbi, liṭa-agi. Meɛna ulac wa ten-iɛawnen. Ibabaten-agi i yeẓẓan, itabaɛen ccix lǧameɛ, neɣ yeṭṭfen ayen at le pouvoir, neɣ iqerray-agi n taddart ur nemɛin, i yeznuzun arraw-nsen ar ddewla. D wagi i ilaq uma ad stafin, d wagi i ilaq ad nkumaṣi ad kksen. Kksen sser fell-aneɣ a Dda Ḥmed, ẓriɣ, ils font exprès, kksen sser fell-aneɣ bac ad ẓren la réaction. Ẓriɣ ssnen-aɣ a Dda Ḥmed. Ini-as a baba wten-aɣ, ini-as a mmi ssnen-aɣ. Alors, ssnen-aɣ, ẓran-aɣ d acu-yaɣ. Ẓran-aɣ d acu-yaɣ. Ils ont pas fait ça pour rien a Dda Ḥmed. Ẓran belli ur d-ggrin ara yergazen deg tmurt taqbaylit. Ata tettwaliḍ yiwen ma ak-awin akka-d yelli-k, ak-awin mmi-k, deg tlemmast, tɣerɣert deg uxxam-ik, u ulac wi iḥerken, ni taddart, ni lɛerc, ni la famille. Acu tebɣiḍ, acu tebɣiḍ ad yeḍru, lǧar-ik yewwi-t ur d-teqḍ ara, ad tẓer leḥqara zdat yiwen, ur d-yettmeslay. Alors, acu tebɣiḍ, acu tebɣiḍ, ass-agi, est-ce qu'il y a kra i d-yeggran deg tmurt taqbaylit, a Dda Ḥmed? Est-ce qu'il y a kra i d-yeggran? Tura tidet. Ulac. Yella kra i d-yeggran deg tmurt taqbaylit? JSK wwin-tt, atan ula d JSK, JSK wwin-tt. Tamurt sserɣen-tt, tiyemmatin-nneɣ kksen-as ɛeryan, tameslayt kksen-as, lakul atan sseḥfan-tt s ddin-nsen, leǧwameɛ, kul tiɣmert, les brigades, les commissariats, lxedma ulac, aɣrum ulac, zzit ulac, ddin n Ṛebbi ulac, acu tettnadim tura? D acu, llan rebɛa medden sɛan tiḥuna, labas bihum, mi wiyaḍ akk lluẓen. Mais laẓ, laẓ yewwet-iten ar uɛebbuḍ, yewwet-iten ar uqerruy. Le problème, yewwet-iten ar uqerruy, yewwet-iten ar uɛebbuḍ. Eh, c'est ça. Yewwet-iten ar uɛebbuḍ. Ça va, hada même aqerruy ulac, ulac, a Dda Ḥmed, aḥeqq Rebbi, leḥrara, ur sɛin ara Leqbayel. Fuk leḥrara, ur sɛin ara, c'est fini. Alors, aḥeqq Rebbi, ad k-d-iniɣ, justement, après xedmeɣ deux téléphones, yiwen, je suis sûr et certain, c'est un policier d aqbayli, ay d-issiwel, azul a Dda Ḥmed, di tmurt, ça va, labas. Umbeɛd, isawel-iyi-d déjà avec un numéro enregistré, tmerki, axaṭer yenna-d i Larebɛa, netta mačči i Larebɛa i d-issawal, iban. Tameslayt n warrac n Larebɛa ssneɣ-tt. Ur ẓriɣ ara anda i d-issawel, umbeɛd iɛawed issawel-iyi-d avec un autre numéro, yenna-k nekk d aqcic-nni n Larebɛa, nniɣ-as bon, c'est bon. Umbeɛd amek i s-xedmeɣ? Nniɣ-as, iɛawed-iyi-d avec un autre numéro, yenna-k nekk d aqcic-nni n Larebɛa, netta yeǧɛel j'ai pas, j'enregistre pas. Ttmerkayeɣ kan, ttenregistriɣ les numéros-nni, i umbeɛd ass-agi amek i s-xedmeɣ? Nniɣ-as, hakka, semmeḥ-iyi, aql-i nehhreɣ, umbeɛd ad nemɛawad. Alors, sliɣ-asen ttaḍsan, ttaḍsan, theddren s taɛrabt. Umbeɛd, nniɣ-as, allô, allô. Selleɣ-as imiren takit bien comme il faut. Mazal tura ad xedmeɣ les numéros-nni, ad ten-id-fkeɣ akk di Facebook, bac akken akk Iqbayliyen ad ssiwlen, ma ilaq ad d-awin wi t-ilan. Ẓriɣ belli zemren ad d-awin anta lkumisarya-agi yella. Nekkini ad ceggɛeɣ i l'avocat-inu i tmurt pour harcèlement, ad d-afen c'est un policier, Marcel, bɣiɣ ad s-xedmeɣ akka lku-agi. Dda Ḥmed, zeɛma ma d apulici, tu crois, il va prendre ton, qu'est-ce que Tuqeɛ-iyi-d, l'essentiel, l'essentiel nekkini. Ah, ya Dda Ḥmed. L'essentiel nekkini ad t-id-feḍḥeɣ. Akka, ad t-id-feḍḥeɣ, ad déposer plainte. Voilà. Ad t-id-tfeḍḥ. Bac ad tessekleḍ f l'État algérien, bac ad s-d-terr lḥeqq-is i Dda Ḥmed, ḥsa, acu kan kečč ad zwiren deg-k a Dda Ḥmed. Ah, c'est sûr, c'est sûr. Ah, c'est sûr. Alors, il vaut mieux oublier la plainte. C'est vrai, tu peux publier les numéros, mais la plainte, Dda Ḥmed, ḥaca, c'est une perte de temps. Ah, ḥarem yemma-s ma tuqeɛ-d, l'avocat llan, deux avocats sɛiɣ din. Ḥarem yemma-s ma tuqeɛ-d. À l'essentiel, ad t-id-ikonvoki le juge, neɣ a xuya ḍebber aqerru-k. Ah, ad t-id-ikonvoki. Ah, bah oui. Donc, Dda Ḥmed, d acu ara k-d-iniɣ? Nekkini ad k-d-iniɣ meslay seg lina, nekkini ur d-yeggri d acu ad d-meslayeɣ ɣef tmurt taqbaylit, ad k-d-iniɣ tidet. Ur d-yeggri JSK, ur d-yeggri tmurt taqbaylit, ur d-yeggri wergaz, ur d-yeggri tameṭṭut. Dayen, atan mi ram kan acu wwin-tt, d tameṭṭut, wwin-tt deg tlemmast n Leqṣer, y a personne à parler. D tameṭṭut. Ur ẓriɣ même pas anda i tella, ur ẓriɣ d acu i s-xedmen, ur ẓriɣ personne, yiwen ur s-tuqiɛ a Dda Ḥmed. Tura yal yiwen kan yelha d yiman-is dinna, ayen akk i btina ad imneɛ Rebbi axxam-iw, ad imneɛ Rebbi, ayen akk tawacult-iw, c'est tout, d ayen i yeḍran. Ouais. Chacun c'est l'égoïsme-nni. Akk ad txeẓreḍ ar deffir, Ɛmiruc d nuni t-yenɣan, Ɛebban Remḍan d nuni t-yenɣan, Krim Belqasem d nuni t-yenɣan, nuni i ineqqen akk, aḥeqq Rebbi ar nettsusum, ar d as-tiniḍ, ccɣel wa ad iqqar wa ccah, ccah, ccah. Exactement. Nekkini tura mmi-s ɛemmi-agi yewwin akka lḥebs, eh ben, d ayetma i iferḥen. Sɛiɣ tlata wayetma kerhen-t, ferḥen. Ferḥen, d tameɣra ar ɣur-sen. Ayɣer ils sont jaloux deg-s? Ah, winna d Mexluf, ah, je connais très bien Mexluf. Ah, c'est un gentil garçon, tranquille. C'est un très, très gentil garçon, meskin. Ouais. Aqcic lɛali, gazuz. Mais qqaren-as i xal zik, a Dda Ḥmed, d tarṣast i iqerben i ineqqen, non? Ah oui, d tarṣast i iqerben i ineqqen, d ṣṣeḥ. Voilà, ça veut tout dire. D zik, ayen i k-d-nnan, ayen i k-d-ǧǧan akk ad zik. Ouais. Ẓriɣ, nɛac, d nettwali. C'est qu'ils sont pas, ur d-nnin ara lecɣal-agi kan akka pour rien. C'est Leqbayel, Leqbayel. Dayen, acu ara k-d-iniɣ, quelque part, ur nḥemmel ara irgazen. On n'aime pas les hommes, on n'aime pas les gens, on n'aime pas wid i yesɛan les principes, ur nḥemmel ara win, mačči akkit, heureusement. Mačči akkit. Mais la plupart, nḥemmel les lâches, nḥemmel, on est matérialiste, on est matérialiste, c'est un peuple matérialiste au jour d'aujourd'hui. Ruḥen-aɣ les principes. Iruḥ-aɣ akk les valeurs nesɛa zik. Alors, d acu ara ttraǧuḍ deg, c'est un peuple qui a perdu akk les valeurs-nsen. Tettwaliḍ, nehḍer tikkelt iɛeddan, c'est un sujet très important. Dans un village, ad tafeḍ ɣer rebɛa ar xemsa leǧwameɛ. Mačči d l'État algérien i ten-yebnan, c'est le peuple, c'est les villageois i ibennun leǧwameɛ. L'État algérien ad k-yebnu yiwen. Akkenni, akkenni yerna tura, xaẓer, ad twaliḍ, yeɛni, qqaren-ak tiɣyulit. Tagi umi qqaren tiɣyulit. Ad tebnuḍ lǧameɛ keččini i taddart, u yerna ur tesɛiḍ ara lderwa ad tɣelqeḍ, ur tesɛiḍ ara lderwa ad tesxedmeḍ i wayen nniḍen. Aha, ah. Bah oui. Bah oui, parce que après, c'est pas toi qui vas le gérer. C'est, attends, c'est ccu'un diniya-nsen. Voilà. Nniɣ-as nekkini acuɣer ur xeddmen ara funérarium d lǧameɛ? Ayɣer ma yemmet yiwen, acuɣer s ixxamen n medden ad truḥeḍ, win akken yemmuten, ad tcewwleḍ, ad tessimseḍ akk axxam-is? Ayen ur txeddmem ara akka xeddmen dagi Fransa, ad xedmen s funérarium, ad xedmen akk isenduqen-nni, les chambres froides, ad ruḥen la famille ad t-walin, ad t-ẓren, ad ruḥen lɣaci ad t-ẓren, d ayen akka xeddmen dagi di Fransa, mačči ar uxxam n wabɛaḍ ad truḥeḍ. Nekkni mi yemmut wabɛaḍ, ad ruḥen lɣaci, d lɣaci ara iruḥen ad s-ɣzen. D lɣaci, anda tella l'État, anda tella la mairie, anda tella, ayɣer d lɣaci msakit ara iruḥen ad s-ɣzen? Ayen d lɣaci ara ixedmen timeqbert-is, ayen, pourquoi? Ayen mačči d la mairie? Acuɣer? Ilul-d, ulac la mairie. Ilul-d, la mairie tmerk-it s taɛrabt. Imeqqer-d, la mairie ur s-d-tefka ara axxam, yebna-t weḥd-s. Yemmut diɣen takit, ilaq ad ixdem aẓekka weḥd-s, ad s-ɣzen ṣḥab taddart. I wacu-tt la mairie-agi iwumi ttazzalen akka d buṭin akka? Ruḥ a gma. Ad répondre parce que kra n yagi teqqareḍ akk akk acimi lmeyyet deg uxxam-is i yettili, deg uxxam-is, acimi imdanen ḥemmlen ad t-neṭlen d at taddart, bac ad yal yiwen ad iɛiwen, bac ad t-refden. Kra dinna deg ddin islam, akkagi i ilaq ad iruḥ lmeyyet. Ça veut dire, ils peuvent pas appliquer ayen nniḍen. Ça veut dire, Ils ont appliqué ccariɛa-nsen, ilaq ad yeffeɣ lqades, akka i d-yenna deg ddin, ilaq ad beṭlen imdanen, ilaq ad refden, ilaq. Imi inselmen-agi dɣa ṭḥanen, inselmen-agi ṭḥanen, wigi iqbayliyen-agi llan di Fransa. Mi ara sen-yemmet wabɛaḍ la famille-nsen, acuɣer ur ttaǧǧan ara deg uxxam? Acuɣer i t-ttawin ihi ar funérarium-nni, neɣ ar crématorium, amek i s-qqaren, yettruḥu-d même ccix ad iẓẓal fell-as. Acuɣer i xeddmen akka ihi dagi? Est-ce qu'ils ont pas le choix? Est-ce que sɛan le choix? Est-ce que sɛan le choix? Eh ben, ula d nekkni, justement, ad sen-nexdem lǧameɛ-agi, meqqar ad yenfeɛ i wid yemmuten. Neɣ ad yexdem, neɣ c'est une salle de fête i taddart. Ma yella yiwen meskin yebɣa ad yezweǧ, il peut pas se permettre une salle de fête. Ur yesɛi ara littseɛ deg uxxam ad d-yeɛreḍ lɣaci ad yexdem tameɣra. Ad yexdem ayen at lǧameɛ climatisé, ddin n Rebbi, ad xedmen meqqar la salle, ad xedmen salle de fête i zzwaǧ, axi zzwaǧ d leḥlal. I zzwaǧ, ad yezweǧ wergaz, i ṭṭhara. Ah, ya Dda Ḥmed, a gma cedden. Mačči aql-ak, ma ur tettẓallaḍ ara, t'as même pas le droit de rentrer dans une mosquée, a Dda Ḥmed. Acu kan akka, tɛelmeḍ, ad k-d-fkeɣ un exemple, tagi tettwaɛmeḍ. Ma, il y avait des travaux, yiwen n lǧameɛ, yiwet la mosquée, ḥkayet-itt-id. Je me rappelle plus c'était vers Bourbonnais. Yenna-yak, wid i d-yusan ad xedmen la peinture, sɛiw di lǧameɛ-nni, ccix lǧameɛ-nni d-ikcem, yesteqsa s taddart-nni, wigi d-wwim akka d ixeddamen ttẓallan? Nnan-as, ur ẓriɣ ara kem ttẓallan, d ixeddamen, ad xedmen la peinture, ur ẓriɣ kem ma ttẓallan. Ɛyin-as leḥra, ɛyin-as ur ttẓallan ara, sɛan anda ad xedmen dagi, ɛyin-as ur d-keččem ara win yettẓallan ara lǧameɛ. Vas-y, kečč ruḥ ad tṣelliḍ. Alors que taddart kamel, kra n win yebnan lǧameɛ, bla Rebbi ma yettẓalla. Axaṭer zik-nni, acu, zik-nni asmi bennun leǧwameɛ, les jeunes i t-ibennun, imɣaren ttẓallan deg-s, donc les jeunes ur ttẓallan ara. Ur ten-id-uqeɛ lmeɛna, ruḥen. Mais non, mais la plupart, l'extérieur, non, la plupart, yeɛni, l'extérieur, tu peux, mais à l'intérieur, la plupart, wid ixedmen di ṭṭalaba daxel leǧwameɛ, akk din axxam din yettẓalla. Mais ur tezmireḍ ad tkecmeḍ lǧameɛ bla. Atan azekka tura ad truḥeḍ a Dda Ḥmed ar taddart-ik, ur tettẓallaḍ ara. Tzemreḍ ad tkecmeḍ lǧameɛ? Tzemreḍ ad k-id-afen deg lǧameɛ, azekka ad k-d-inin acu txeddmeḍ dagi, neɣ ala? Ah, c'est sûr. Ala, Dda Ḥmed. Ouais. Eh, twalaḍ, twalaḍ. Non, ini-yi-d dɣa ad nkemmel asujet-agi. I tlawin, acuɣer ur ttkeččment ar lǧameɛ? Alors que Leqran irgem-itent, iṭeyyeḥ-as-t-id. Même ssalamu ɛlikum, ulac-it i tmeṭṭut. Yella kan i urgaz. Ssalamu ɛlikum, neɣ ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ulac ṣella Llahu ɛalayha wa sallama. Jamais tella tenbit. Jamais tella tenbit. D inbiten akk. Ad k-d-iniɣ a Dda Ḥmed, ad k-d-iniɣ wacu. Tura paci ad nehder tidet. Anwa i yettẓallan deg tmurt taqbaylit d tilawin, c'est pas les jeunes filles, hein. D timɣarin. Timɣarin, ad s-kksen msakit, ɣrant Leqran. Ah, ba dɣa arraw-nsen ɣran, ilaq ad nuni ad sen-imlen. Ten-ixdeɛ Rebbi. Tesɛa akk tiyemmatin-nneɣ, yeɛni, ur ḥṣiɣ ara yiwen akkagi deg Leqbayel i yezmer ad s-yini yemma-s ur ttẓalla ara. Ur ḥṣiɣ ara llan. Mi ɣas tenniḍ-as, ilaq ad tt-id-tesfehmeḍ, mačči ad s-tiniḍ kan a Dda Ḥmed, ad tt-teǧǧeḍ ad k-d-tini amek a mmi, acimi ur ttẓallaɣ ara, ilaq ad tt-id-tesfehmeḍ. Mi ilaq ad tt-id-tesfehmeḍ, ilaq nettat ad tissin daɣen ad tɣer, ma ad as-d-tefkeḍ taktubt ad tɣer, ad s-tiniḍ, voilà, acu i d-yenna dagi, acu i d-yenna dagi. Xaṭer ur tezmir ara ad k-tamen ma tenniḍ-as akka s umeslay, ma ur teẓri wara, ad as-tini wagi yesmesxir fell-i, yebɣa kan ad ḥebseɣ taẓallit. Ilaq timɣarin-a msakit ssnent lḥemdullah, ssnent ṣṣura-nni n qul hu Llahu aḥad. Nekk yemma ad tt-irḥem Rebbi, d acu i tessen? Nekk deg wass i tecfa tessen bismillah, tessen qul hu Llah. D ayagi, ur tessin ara amek, ur tessin même pas amek ad tebdu neɣ amek ad tfak. Alors, le problème, tlawin, mačči d les jeunes filles-nneɣ ur ttẓallant.